Hi guys, and welcome back to my channel. So kung bago po mo sa akong channel, please to subscribe for more videos. So na ko ay guitar tutorials, na ko mga tutorials o naapod ko ay DIY projects and repairs. And if ganahan ko yung ukulele tutorials, subscribe na mo sa akong channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon is guitar tutorial ako ta. So balik-balik kayo guitar tutorial. Anyway, karaan na kayo na yung request. So last year pa ni siya. Pila ni katuig. So ang kanta ng mag-tutorial na karon is ang kanta nga Bayle Tibuok Kalibutan by Yoyoy Villame. So request siya ni Derla Baby. So salamat sa pag-request sa kanta. So una to sa mga chords na gigamit sa kanta. So sa intro is A minor. Yeah, it's a verse. So sa verse is A minor, D minor, A minor, yeah, E, yeah, after is A minor, B, and yeah, E. Then sa ni part is pa niya pod A minor, yeah, D minor, A minor, yeah, E, A minor, E, A minor, E. Then ang strumming pattern na gamitin na ito is pwede rin yan pinaka-sayon. Down, up, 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 down, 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 up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down. After ang E, mahimo na diyang A. So A, E, A, E. Yan mo A, pod. A7. Yan D. Yan A, E, A, E. Yan ang part mo A na siya. A7. Yan D, A. Yeah, E, A, B, yeah, A.
So matong kantang Bayle Tibuok Kalibutan. Thank you for watching and see you next time.